Бу сыл Россия олохтоохторугар барыларыгар да уустук сыл буолуоҕа диэн эксперттэр этэн тураллар. Инфляция үрдүөҕэ, нэһилиэнньэ дохуота аччыаҕа, солкуобай курсун түүтэ кырыымчык олоххо тиэрдиэҕэ диэн бэлиэтииллэр. Ааспыт сыл республика экономикатыгар дохуотугар үтүө дьайыылаах буоллаҕына, быйыл үп-харчы тиийбэтэ номнуо билиннэ. Ыга курданар кэм чахчы кэллэ дуо? Бу туһунан Александра Охлопкова үп уонна экономика министерстволарын сыллааҕы отчуотугар сылдьан билистэ. Санаабар кризис наһаа кэлбэт ини диэн баҕа санаалаахпын. Кэлбэтэҕин табыллар буолуо. Истэликпин кризис туһунан. Кризискэ буоллаҕына иһин бэлэмнээх бөҕө олохпут дьоно. Туох аспытын иһин онтон бэстээхтэн иһин уоптуойдуу атыбыт, хаччы көһүннэ эрэ. Кризис тыына аҥардас Россияҕа эрэ буолбакка, аан дойду үрдүнэн билиннэ диэн экспертэр этэллэр. Сарсыҥҥы күҥҥэ харчы хапытаал төһө буолуоҕун киһи тымтыктанан көрбөт кубулҕаттаах политика биһиэхэ боростуой саха дьонугар дьайыылаах буолуо дуо? Кризис таарыйан бөҕө буолла. Биһиги отон бу этэргэ ыраах барбаххын чугас маҕаһыыҥҥа таҕыстын даҕаны көрөҕүн. Кинилэр эмиэ бэйэлэрин продукциятын сороҕун Кытайтан да аҕалаллар. Кытай валютата эмиэ бэйэтэ куһаҕана суох. Юань улиһин хына Кытайтан да киирэр продукция эмиэ хына төрдөөтө. Улиһин бу маннык курдук дьайыы баар. Бу түгэҥҥэ хайа да дойду эбии дохуот киллэринэр саҥа хайысхаларын тобулар. Санкциянан куттуур аан дойду харчытын хачайдыы турар арҕаа дойдуларга сөптөөх эппиэт олохтоох оҥорон таһаарыыны күүһүрдүү. Бэйэ этин сиир чэйин үүттэнэр маныаха эбии атыылаан дохуот киллэринэргэ бу кырыымчык кэм сайдарга, өрө тахсарга кымньыылаан биэриэхтээх. Ол иһин мин Егор Афанасьевичка бүгүн этии киллэрдим ити холобура дьэ нэһилиэктэр благоустройстволарыгар биирдии мөлүйүөнү биэрбитин курдук тыа хаһаайыстыбатын сайыннарабытыгар биирдии мөлүйүөнү эбии көрөрүҥ буола биһиги нэһилиэккэ непосредственно олорор дьоннор ким төһө үүтү туттарарын, ким төһө эти туттарарын билэн олороммут, бэйэбит балаһыанньа ылынаммыт, холобура граннары биллэрэммит биһиги олохтоохторбутун стимулаатахпытына ас-үөл арыый даҕаны оҥорон таһаарыыта элбиэбитэ буолуо диэн. Саха сирэ кырыымчык кэмҥэ атын регионнартан барыһа диэн бу промышленнай эйгэҕэ үлэлиир бөдөҥ компаниялардааҕа буолар. Сир баайын бүтүн аан дойду валютанан ылар. Онон долларынан киирэр харчы солкуобайга көстөҕүнэ үгүөрү соҕус буолар. Холобура, бу АЛРОСА курдук компания баар буолан, Газпром бу инвестициятын бу 2015 сылга укпата эбитэ буоллар, биһиги 2015 сыл быдан ыарахан курдук буолуо этэ. Бу маннаттан сүрүн сорукпут диэн бу 2015 сылга былааннаабыт налогтан киирэр дохуоппутун толоруохпутун наада. Бу маннаттан бу улахан компанияларбытыгар эмиэ Российскай Федерация таһымыгар, дойдубут таһымыгар көмө наада буолара буолуо. Бүгүҥҥү үп уонна экономика министерстволарын ааспыт сыллааҕы үлэтин отчуотугар Саха сирэ 100% социальнай эбээһинэһин толордо диэн иһитиннэрдилэр. Бу үлэ быйыл эмиэ кризиһи учуоттаан туран салҕаныахтаах. Маны тэҥэ сарсыҥҥаттан Россия правительствотыгар кризиһи утары миэрэлэри ырытыы саҕаланыаҕа. Саха сирэ бэйэтин былаанын киллэрэргэ бэлэм. Александра Хлопкова, Лия Станиславская, Егор Никифоров, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.